mancing panggil Yoyo. Ayo. Ayo. Mancing di mana? Lupa. Panggil Yoyo. Ayo. Assalamualaikum. Ada Yoyo dak? Kemano? Pan, sama siapa? Sama siapa? Ben, aku sana, Ben. Ayo. Ayo. Kita ajak mancing. Ayo, Om, jangan pergi dulu. Ayo, Om, kayak mancing, Pe. Ayo, cari lagi. Ayo. Mancing ah. Nah, nah. Cuma dapet ini. Ayo. Udah, yuk. Ai, katek, ngapo lah ini? Ah, awak yang dak katek ini. Ado, aku pernah dapet ini. Mungkin aku panasan lah tadi tu. Ah, lamonyo ni. Katek ini. Ayo, yuk, dapet, yuk. Ayo, kawan, going, bete. Bukan. Aku jadi tahu aku dari tadi mancing. Aneh banget anu ni. Itu aku kan tadi aku cak ini. Ayo, nggak usah ngiwak cak ni. Emang iwak ni katek dari tadi. Aduh, ini. Makannyo, makannyo lah. Nah, nah, hembusannyo nah. Ai, bagus dah dapet. Siapa ni? Aku. Bukan aku, aku dari mancing, Lun. Siapa dah? Tahu aku. Yo, kan dapet.